wa muthuri gwetagwo nĩ aini etagwo atia etagwo Maina Two Bros. Oh, Two Bros wa Gacocco na ikara hau aikiria mundu mere e muthuri mwega yaririkanaga andu nĩendetwo nĩ aini mũno Maina Two Bros Two Bros rĩ wa Gacocco kĩgumo rĩu Gacocco wa Bambatari nĩ kũndũ gwĩtagwo Rarakwa. I know a school called Rarakwa Girls. Yes. Ni uko rũgongo rũu ngĩũria Mwangi Father rĩ na andũ a rũgongo rũu rwa kũu nginya Kinyona nĩ moĩ kũndũ kũu na nĩ ndĩkũĩre twĩkĩte campaign mũno ya Sabina tondũ akĩanjiria area icio kwĩ mani igĩrĩ cirathiĩte on a mission they are now back but the mission is well the mission was to land in the moon but it's like they went around the moon. Ito ni no ya Artemis. Artemis yao ndina kinya kwa mweri. Artemis yao did not reach the lunar eclipse. It just hovered then and it came back. Era kolide Strait of Hormuz hige. Bekete atiriri robari no andu kura kwa munanagia Kasamuel Kasamuel ide Kasamuel Kasamuel uyu wa Gen Z roba mananyitania mena bo based wake wetagwo Goigo no munanagia Gaucho Goigo ni Gaucho ni akeragio muno ni Gaucho ani nyata yakwiyobia ta Gaucho riu ni ndagitari ene watu Leo ndo rari atiriri Kasamuel ri he bebe ciokite kuu matuko mathiaga kuu Rarakwa kuu kwawa mena andu a Nairobi na kabebe kamwe ri akiguciria ritho ria Kasamuel yes akiona bebe ni ahorereo maragia ri na ndaumite onete mundu ninge mweru githemba kiu Yoni wona ndore mahana ke gurumoki ni urona kiria tatia mekiha ya thakame yes riu rendia na atia ya hathaga uguo na ni weru akimerera ti wa kwiongerera yes Kasamuel wikenere maragia ri akimwira weri ona ti wa Nairobi ona manyitarite na andu aya he undu maiguanite weumite kundu gwetagwo Kilome Ukambani na nditheini ku ni makueni theini kuria kwa Harold Mwau yes riu makiara giari tondu ni madungire ku thiko ta inyari Kasamuel ri ni gakwetwo kaikia andu ano proper na akiona undu uyu ri he na kaundu mehana ta hangi ukondu tona kireu ni rangi u witu ri akiuga ona no athatha ule ciana kidogo marangi mau meri mangitukana ri nimekuma product njega yes rangi ule kuringana aria mamoi ri aragota riu tora tuoka twi shoku ri tondu umwe ni melanin melanin ni thani melanin ni mucamurangi no rio ngi ni yellow yekano anyita ni magitukania riri yes hayo kuma kaundu kega riu kapipi yake gwitwo Katungeri reke koe riu Kasamuel kumucuca yes ona ni abete kuruga mawira wake wa nduthi athimindire ki wendo uyu the new found bliss alichotwa na mapenzi mari kana maracanigia namba cia thimu ona Kasamuel ri no kuge kumune nginya riu makiumagara ri yake mumagaria na gikingi kia mau kia matano augo Kasamuel na kugatiko gaikaire uru tiatigatika ire uru nigo cucuo ni wendo iwendo naguo ni utuma mundu arekererie bureki cia mondo yes karauga kahande ki utirege ngoro-ini ya Katunge magikirikanira matigane meri noti ngoro riu Kasamuel ri
kurakinyire mweri wa 6 matari mona na ringi karaigua riu wendo uyu ri ni wa mumire muno kuma mieri 6 ni ihinda inene muno andu mendaine matonanite na maragio na thimu aikara ngogua keruo agatumirwo ka voice note ni aye my baby sweetie Samueli ugo tu kule lalagu aka Samueli najua nakumbuka tu kinitembeza kwa shamba za manjani hiyo green ya kwenye unajua kwetu hakuna kwetu ni yellow ya maembe kwenye nimekumizi mpaka nafikiria tu hiyo nikiona majani kwa TV nasikia kausingizi na fall down na akakagura hata mimi nasikia hivyo hata siraragi nikiwa tu kwa duthi nasikia tu wewe roho ina ni baba Kasamueli kalimagia na duthi kalimagia kena duthi captain yes yaro unatingoro guo leo utoneka turakera muno gaucho kamugana ira muikio ri gaucho ramuhe idia ramuratiri ikia katana hurio Samueli we uthakara mieri 6 ni ugethe ti mutinda hana thimu itire kagio horo ni ubange uria tuguitika kundu uraugire niku akauga ni Kirome Kirome ni ikamba-ini kou ndingĩrigwo tondũ rĩrĩ nĩ Nairobi mbere ndaya nĩ njũĩ niĩ na nduthi tũkũnyitana nĩ kũgũ-support mũndũ wa my best tondũ wĩ best ya mine nĩ kũgũ-support na kĩ na kĩrĩa gũikĩria cia irũri mekĩre nduthi irũri kuma Rarakwa na maracomoka aiguanĩra mathiĩ Kirome ona haha mbere niĩ ngũtwara kũrĩa njũĩ we Nairobi ndũcikandicaga na thikũ ici Nairobi na mundu ndarathie matuka-ini urarengera Ruiru ona twakinya Ruiru tunyite bypass tunyoroce oguo wona ndege ni gucoto nyite bara ya Mombatha ni guiteka Ngai ni gucheza nayo kuma hau riu ni guthie ui warai marathie ni kilometi haha Kirome ni uguthianga maraumire Rarakwa ruo rwika atia rugitema marauga riga rĩgĩakana rĩ we nduthi nayo ĩngĩthi mũno ici nini itikorwo ririete nĩkiria kaba abome omokie hore akarora mandu hena gathimo maikia tuhiga putu nyamu ihore riu Samueli ri ngoro o kilomita marakava arona uria marakuhiriria mwendwa wake ngoro ikagia ko gunyuka hiyo ucio ni agira kuraihu endwa ngora kugira Kirome hakauga katunge ona kungihoteka ni ithanduku yo kuoya njeke atia ni muiye macoke nake Rarakwa ĩrĩ kũihũrĩrwo nĩ wendo marathi makuĩria harĩa rĩu mabatie kũbranchira rĩ marakĩũragio ũguo marerwo mũnenda Kirome mko mbali kidogo sasa mtaingia na mwende mkiulizia unajua huko unakuanga saa nyingine unakuta balabala moto imevulika na madaraja huko sasa za gwasi kuna shida so mtaenda tu kwenda ukiulizia mpaka hapo mara kinyama Gaucho karu ate Samueli kodo tikogi godo na kuwa huko auga kurea tu ate bareo yao etagwo atia ade Baya Chalo. Haya mzee. Mnatafuta kwa Baya Chalo. Kama ni Baya Chalo. Mumekalipia lakini mtapanda kidogo. Hatujafika bado. Kuna mbuloti siko pale mtakuta Kimbau. Kuna nduka hapo inaitwa Maboloni. Na kuna hoteli hapo kanaitwa Mamanja. Ni watu kutoka kule Mamanja. Alafu sasa ukishapita bucha inaitwa Sanita. Ulizia hapo. Hadi kinyo. Anaodia tunatafuta huko kwa Baya Chalo. Mnatafuta nani huko? Ni mtu tu huko. Kuna mlebo. Wacha tu. Katumera manga Kasmueli. Ibatia siria tuli aici. Ni mlebo. Anaitwa Felista Gatuge. Adi anaitwa nani? Felista Gatuge. Felista Gatuge. Gwabwele lewe. Na Lazioki.
Tambo gaba. Feliz Katonge no. Wa mukawa na thini rau athiri. Feliz Katonge. Feliz taba ni watatu. Anaka hebu nionyeshe picha yake. Araruta thimu. Mlembo ni huyu. Oi. Kini kibeti cha mutumia oya wita wa Ngulucho. Ojo rau athiri. Kasamwari agareta kiarifa kira. Ati niki? Takiarifa warai. Niki mani? Ebu rudia vile umesema ndugu yangu. Ndiye si Kiswahili. Kiswahili ndiye si. No ndo ni Asia hii. Feliz Katonge ucio mwenda onena nake. Ni kibeti cha mutumia wita wa Ngulucho. Kasamwari. Rathi atia Gaucho. Ngai mondo ne mukawene. Kuisha. Finished. Kaburi kawe ndo Kasamwari geko ndukuri. Kilome. We. Ona reke makiuriririe. No rora ta bahe anakere. Ai koyo mwakile gwetha mukawene. Marero sasa banyeni vizuri muondoke wapi? Hapa mara moja. Utatandikwa. Hapa mtakula mishale. Unajua wacha niwaambie ukweli. Amegua kwa ndoa hii ni mwaka ya 3. Kwa hiyo na leo kana kule ali okay. Ali okay iko ini. Kasamwari. Mwoko wake wa mieri 6 turahuye ta mai make. Mairima. Murakijire handu riu Gaucho arafoco gutwarithia nduthi akuwe njira yothe. Tondu Kasamwari kathi yakauga yera Ngai ndote meikia roeni Ngai. Na ndiko garatwara nduthi. Ona na renditithie Kasamwari. Thabari ya gucoka no iraihe. Ndungimenya kiria turigireirio guku. Waigua twara tweherere nguri yo narua. Ngai riganirwo ni undu ucio ni kahora no ni ukuriganirwo blasly. Gaucho arona no atwarithirie nduthi ariwe. Makijira la kwa Kasamwari ri. Karauga ona Krozo angirugama na merere miberethi ya iria. Never. Gatinge muthura. Kuna kone gukuania maundu. Krozo arokira na wendo wake. Rauga andu othe metanetio na kuu mbirira ya wendo wa keri. Yake nao ni athi kuraihu. Mekirite nduthi maguta thabari yo yothe. Ii wega biu nginya Kirothi. Mukaputeni wake. Wewe sasa huyo ako kwa ndoa sana. Ndoa yake kwanza, hata ndoa yake hapa ndio inaangaliwa na vijana. Ndio watataka kama yeye. Kasamwari ni arake inukire ngoro yenyinamu. Ti yake no. Wacha lukaranya nyoko itura yake ro. Na ile tuaragete agoko gethi. Yaigorare Kilome. Aigua atigetie makinya manogwe owe Mombasa. Ndagake makeno itiba riu ti huthu. Kwani uratuba wena nginya muira. No kaba uguo to Kasamwari ko karathiite gego iki. Ni kangiregerire ngero. Ni karageregereire ngero na kuu. Ni kana kagera na ngero ku. Kana kanyitithania na lori Mombasa road. Nyano igua ka. Igua karathiite muire tu either andu gweke atia. Amuiye. Macoke nake. Amwambatie. Amurutero radia mutwareke. Highlands. Ela ijaja na 52.